Pathian thu thiang hlim ilo ngai thangu ro rel tu te bung khat ta tanga bunga zovin ro rel tu te bung khat na Judale Simeon hovin Adoni Bezeka an man tin Joshua thi nu chuan heti hinia Israela tha te chuan kanan ho te chu dova kantana beiturin tu nge hankal masa photang le tin lalpa chu an rona tin lalpa chuan juda hankal rose ngai teu akuta ram chu kapetoe atia tin judan aunau simeona nena kanan ho te beiturin karam chan puala hian lo chovero keipo iram chan puala kalokal vedon nia atia chuti chuan Simeon chu anena kalveta tin juda chu ahan kala ti chuan kanan ho tele peris ho de chu lalpan an kuta apeta tin bezek khua mi singkhat an thata tin bezek khua chuan Adoni Bezeka an han huwa tin an beya kanan ho tele peris ho de chu an that chiama Adoni Bezeka ero chu atlana ti chuan an uma an mana akut zung pui tele ke zung pui te an tan saka tin Adoni Bezeka chuan lal somsari kut zung pui le ke zung pui tan chum te chuan ka dokan nuaya bu mal an char thina katiang chein pathianin mithung rul ve ta ani hile atia tin Jerusalem khua an ruaya chuta chuan athita a Juda hovin Jerusalem le Hebron anla tin Juda thla te chuan Jerusalem khua an handova anla a khandain an beya khopui chuan hala tin chumi nuwa chuan Juda thla te chu kanan ho tlang rama omte chim lama omte phaya omte chu do turin anjuk kala tin Juda chuan kanan ho Hebron khua omte chu avabeya ama chuan Hebron khoming chu Kiryat Arba ani ti chuan Sesaya te Ahimana te Talmaya te an thata Othnielan Debir khua ala tin chuta tang chuan Debir khua omte chu abeya ama chuan Debir khoming chu Kiryat Sefer ani tin Kaleban tu po Kiryat Sefer khua chu beya la piang chu kafanu aksai nupuya kanei tirang atia tin Kalebanau kenaza fapa Othnielan ala ti chuan afanu aksai chu nupuya anei tir ta tin apasal ne nawathlen chuan aparam dil turin alo fuya tin sabeng tungata achuka Kaleba chuan a hnena engei du le alo tia ani chuan engemo dil cheka duani chimlam ram ro taka minom tiar ta sia tuikhur mi petel bok turin kange na che atia ti chuan Kaleba chuan tuikhur chakta le thlangta chu apeta a Juda le Benjamin ho an chak tin Mosia puzon ken ho thla te chu arat chim lama Judai thalera chuan Juda thla te nen tum khopuya ta chu an han chowa anjinga chuan an han cheng ve ta a tin Juda chu aunau Simeon nen an thoka Zefat khua kanan ho chu an thata an ti chimit veka chu khopui ming chu Horma anti tin Juda chuan Gaza khua aram chin nen Askelon khua aram chin nen Ekron khua aram chin nen alaboka tin lalpa chu Juda nena awma ti chuan tlang rama cheng te chu ahnot bo veka ruama cheng ho te ro chu thir tolai lirte an neya wangin ahnot chuak theilawani tin Mosian alo soi to angin Hebron khua chu Kaleba an peya chutami anaka fapa te pathum chu anot chuaka tin Benjamin a thla te chuan Jebus ho Jerusalem khua omte chu an not chuak lo Jebus ho te chu
Benjamin thla te nen tun thleng hian Jerusalem an la cheng za tar reng ani Ephraim le Manasseh hovin Bethel an la tin Josepha chung te po chu Bethel khobei turin an thok ve boka tin an hnena lalpa haoma tin Josepha chung te chuan Bethel khuwa chuan en thlatu te an tira Ahma chuan chu khoming chu Luz ani tin en thlatu te chuan mi pakhat kho chunga ta lo chuak hi an han hmuwa a hnena khongai takin khopui chung lu na min en tir te khai ti chuan that takin kan ti don chenia an tia tin khopui chung lu na chu a en tira ti chuan khan dain chu khuwa chuan beya chu mi le chung te zong zong ero chu an zuwa tin chu mi chu hit ho rama aluta khuwa asiama chu khominga chuan Luz avwa tun thlengin chu ming chu alapu ani Israel hovin an no chua lote tin Manasseh chuan Betsan khuwa le akhopera omte Taanak khuwa le akhopera omte Dor khuwa le akhopera omte Ibleam khuwa le akhopera omte Megiddo khuwa le akhopera omte chu an no chuak lo chu rama chuan Kanan ho te chu anom tarenga tin heti hi nia Israel thla te chu an lo chak tak tial china chuan Kanan ho te chu na thoka royatan anom tira an no chuak fai vek talo tin Ephraim chuan Gezer khuwa a Kanan ho om te chu an no chuak lo Kanan ho chu Gezer khuwa chuan an jinga an cheng ve ta zo kani Zebulun chuan Kidron khuwa a om tele Nahalol khuwa om te chu an no chuak lo Kanan ho te chu an jinga an cheng ve a na thoka royatan an om ta zo kani Asera chuan Ako khuwa om te Zidon khuwa om te Halab khuwa om te Akzib khuwa om te Helba khuwa om te Afik khuwa om te Rehob khuwa om te chu an no chuak lo Asira thla te chu mirama om Kanan ho te zinga chuan an cheng ve ta zo kani an ni chuan an no chuak lovani Naphtali chuan Bet Shemesh khuwa om te Bet Anat khuwa om te chu an no chuak lo chu mirama om Kanan ho te zinga chuan a cheng ve ta zo kani amai ro chu Bet Shemesh khuwa om te le Bet Anat khuwa om te chu an na thoka aroyatan an om ta ani tin Amor ho chuan dana thla te chu tlang rama an not chowa aruama an chuk an phal silova Amor ho ro chu Heres tlanga te Aijalon khuwa te Saalbim khuwa te anom tarenga nima sela Josepha chung te kutchu achaka an na thoka royatan an lo om ta ni tin Amor ho ram chin chu Akrabim chhona le sela atangin a chhota ze lani Rorel tu te bung ni na Bokim khuwa lalpa vantir ko tin lalpa vantir ko Gilgal khuwa atangin Bokim khuwa ahan chawa tin ani chuan ai kupta ramata kha ka chhuwa tir chewa in thla tu te hne na chechama kalotiam tak rama khan ka hruai lu chewa in hne na thu ka thlun kha ka bo chetop lowang ti chuan heng rama om ho te nen hian thu thlung sula an mai chamte ti chim sakang cheu ka tia nima sela ka thu pek in pom lova engwangin nge hetia ngain ti chu wangin anni chu ka hno chhuwa sak to lowang cheu in na ka te hling ang an ni zo kanga tin an pathian te chu in tan thang an niang katibok kani kha atia tin heti hinia lalpa vantir kovin Israel athla de zong hnena chung thu chu ahan soi chuan mi pui ho chu rol chhuwa mevin an trap ta hloma tin chu mi hmun minga chuan bokim an vua tin chuta chuan lalpa hnena anin thoi ta a Joshua thi thu Joshua mi puite
a trin dar tir nu chuan Israel a thla te chu mitin mani chanpual theu ram chu lua turin an kalta Joshua dam chung le upaho Joshua khuma damte lalpan Israel te ta na thil ro pui tak ati zong zong muthin tu te dam chung chuan mi pui ten lalpa rong an bol thina ti chuan nuna fapa Joshua lalpa chia hlo chu kumza le kum som mi in athia tin Gaas tlang mar lampang Ephraim tlang rama ama chanpual ramri chung timnat Heres khwa chuan an phum ta tin chung chuan zong zong te po chu an thla tu te nen lama an kal khom zo ta chu mi te nuwa chuan lalpa le Israel te ta na athil ti te po hrelo chuan dang an lo om ta Israel ten lalpa biak an bang tin Israel thla te chuan lalpa mit muin thil sual an lo tia bal ho te rong an bol ta lalpa an thla tu te pathian ai kuptar mata hruai chuak tu kha an hoisana pathian dang an kiang vela om ho pathian te ji ga mi chu an zuya chibai an buk ta ti chuan lalpa chu an ti thin ur ta tin lalpa chuan hoisana bala le astarothia rong an bol ta chudi chuan lalpa thin chu Israel te chunga chuan alo ur ta an mani rok thin tu te kuta chuan apeta hloma an melma an kiang vela om te hna chuan a hrala ti chuan an melma te chu an chel talova khoya pokal sela lalpa kut chuan chunga a chhelamin atla zela lalpan alo soi to angle lalpan an hna chhechama alo tiam to ang khan ti chuan mangan na menin an mangang talova tin lalpan rorel tu te asiam saka chung te chuan an mani rok tu te kutata chu an ron chan chuak ta chudi chung poin an rorel tu te thu chu an pomlova pathian dang telaka chuan an uirea chibai an lo buk ta zoka an thla tu ten lalpa thu pek te poma an zo thin kong chu an pensan ta thuai maya tin lalpan rorel tu te asiam sak chuan lalpa chu rorel tu te hna chuan oma rorel tu dam chung chuan an hmel ma te kutata chu a chan chuak zela an mani ne chiale timangang tu te wangin an ruma chu wangin lalpa chu ain chhir ta nima sela heti hinia rorel tu chu athi vele an hnung tol le ta pathian dang te rong bola chibai buk thuwa an thla tu te ai main an lo che chele zual ta an thil ti thin tele an lu lul te po an bang heklo tin lalpa thin chu Israel te chunga chuan ur ta ti chuan he nam hian an thla tu te thu ka pek ka thu thun chuan bo chia ka thu an pom ta silova chu wangin kei point tu na china zong Joshua thi ma no chua bak namte hi ka no chua sak to lawang an thla tu te zo ang khan lalpa dan an zo don nge don lo ti Israel ho te fianan an mani chu ka mangang atia chudi chuan lalpan chung namte chu not chuak ngal talovin aum tir ta Joshua ku ta po apeta heklo rorel tu te bung thum na harama namdang laumte heng namte hiani lalpan Israel te kanan rama haral labei vengai haulo fiana tura om tir te chu chung Israela thla chuan ho tun ma engma la hri hau lo te chuan an lo hriat nan le haral beidan zirtir tura tan chau om tir anni chung te chu Philistia ho lal panga te kanan mi zong zong te Gidon ho te Lebanon tlang om hif ho te anni Baal Harmon tlang atanga Hamat kholu na thlengin lalpan mosia manga an thla tu te thu alo pek te kha an pom don le don lo hriat nan chung ho chu Israel te fiana tur anni tin Israel thla te chu kanan ho te
Hit hote Amor hote Peris hote Hiv hote Jebus hote zinga chuan an oma tin an fanu te chu nupuya an neya an fanu te chu an fapaten an nei tir thonga an pathian te rong an bola Othniela tin Israel thla te chuan lalpa mitmuin thil sual an lo ti ta lalpa an pathian chu an thei ngila Baal hole Aseri te rong an bol ta chuti chuan lalpa thin chu Israel te chunga chuan a urta Mesopotamia ramlal kusan risa thai ma hnena a hralta ti chuan Israel thla te chu kusan risa thai ma thu hnuaya kumriat an oma tin Israel thla te chuan lalpa anau vele lalpan Israel thla te chu chandam tu asiam saka chu mi chuan a chandam ta chu Kalebanau Kenaza fapa Othniela ani lalpa tharau chu achunga alo thlenga ti chuan Israel te ro arel sakta haral be turin avathoka tin lalpan Mesopotamia ramlal kusan risa thai machu apea kusan risa thai machu ahne ta tin haram chu kumsomli haral muangin aoma tin Kenaza fapa Othniela chu athita Ehuda tin Israel thla te chuan lalpa mitmuin thil sual an lo tile ta chuti chuan lalpa mitmua thil an lo ti sual awangin lalpan Moab lal Eglona chu Israel telaka chakin asiama tin ani chuan amona thla tele Amalek hote apun khoma Israel hote chu avabeya tum khopui chu aluata ti chuan Israel thla te chu Moab lal Eglona thu hnuaya kumsom le kumriat an oma nima sela Israel thla te chuan lalpa an han au vele lalpan Gera fapa Ehuda Benjamin mi veikhor chandam tu asiam saka ama chu Israel thla te chuan Moab lal Eglona pek turin lomman an kentira tin Ehuda chuan khandai hriam ton tong chena sein a chera chu amal puiding lam puan hnuaya atai vona tin Moab lal Eglona chu lomman chu hanpeya Eglona chu mithau tak ania tin Ehudan lomman a han pek zo vele chuan lomman keng tu te chu akal tir le ta ani yaro chu Gilgal khokianga lungcherna hmuna tangin alet lea lalpa thuruk hril tur chekaneye atia tin ani chuan ngoi thria pro atia ti chuan abulading ho zong te chuan an chua santa veka tin Ehuda chu athnena avakala ani chu athandaina pindana ama chavin alo thuwa tin Ehuda chuan pathianin itnena soitur thu mi chae atia ti chuan lal chu athut phata chu athova tin Ehuda chuan akut veilamin amal puiding lama khandai chu han phoya apuma achiu tawak maya afongpo chu alut pil moka atnunga atlangani tin akhandai chu thavin atno tlatawangin aphoilo chudi chuan Ehuda chu hulhliapa achuaka pindan kong khar te chuan akhar khunga akal tatlata tin chutia achuatak nu chuan chia hlo te chun lokala tin an han mu chuan ngai te pindan kong ka te chu aloin kaltlat maya athandai na pindana ain thiar fi hlimri aniang chumo antia tin hril hai khopa an nga reng nu poin pindan kong ka te chu a hong ta hau lo maya chuti chuan chabi an la an honga ngai te an lalpa chu chuata chuan thi in alo lum der maya tin Ehuda la chu khatia an nga reng chung khan alo tlan bo toa lungcherna mun kha apela seira atlana tin heti hi ania chumi mun na thlen chuan Ephraim tlang rama chuan totorot ahama
tin Israel a thla de chu tlang ramata a hne na an chuka ani chuan an ma hruai ta tin ani chuan an hne na mizui ro khai lalpan in hmelma moab ho te hi apedon chewani atia ti chuan an zui thla moab ram dep Jordan lui kai te chu an chu saka tuma an kai tir lo chu mi tum chuan moab ho sing khat lai miom khau thiau le mi chak huai sen tha thiau an thata pakhat ma tlan chua kanom lo chu di chuan chu mini chuan moab ho te chu Israel ho telaka an tlom ta tin ram chu kum samria chung ral muangin oma samgara tin anua chuan anatha fapa samgara alo langvea chu mi chuan Philistia ho mi zaruk chu sebong chhun na tiangin a chhun hluma ama bok chuan Israel ho de chu a chan dam mani rorel tu te bungli na Debori le Baraka Ehuda thi nu chuan Israel a thlaten lalpa mit muin thil sual an lo tile ta a ti chuan Hazor kho thut tu kanan ramlal jabina hne na chuan lalpan a hral ta a chumi sipai ho tu ber chu Sisera ania gentel te ram Haroset khuwa ani tin Israel a thlate chuan lalpa hanawa jabina chuan thir tolai lir zakualai aneya tin kumsom ni chung zet Israel a thlate chu nasatakin alo hne chia to ani tin chunglai chuan zol nei de bori lapido thanu puin Israel te ro arela Ephraim tlang rama le Bethel khoin kara debori tum thing nuaya om thina tin Israel a thlate chu a hnena an ro rel tir turin an kal thin tin Kedes Naftali rammata abinoa mafapa baraka chu acha a hnena lalpa Israel te pathianin tabor tlanga hankal langin Naftali a thlatele Zebulun a thlate mi singkhat hruairo ti chuan Kison luya Jabina sipai ho tu Sisera chu atulai lir tele a ho tenen karon tiranga tin ani chu kape che tin thuwa pe ani lom ni atia tin barakan ahnena mikal puila ti chuan kakalange mikal pui don lovero chuan kakal lowang atia tin ani chuan kakal pui molang che amairo chu ikalna chuan mingthat I hlo don lovani chu lalpan Sisera chu mei chhne na a hral don ani e atia tin Debori chu athova Baraka hne na Kedes kholama chuan kalve ta a tin Baraka chuan Zebulun hole Naftali ho chu Kedes a cha khoma mi sing khat amanen an hankala Debori po ahne na chuan han kalve a tin ken mi hebera chu ken mi mosia puzon hobaba thate jinga ta alo ranga Kedes kianga zaananim rama sasothing mundaya apuanin awazara tin abinoa mafapa Baraka chu tabor tlanga achhouti Sisera an rila ti chuan Sisera chuan atolai lir zong thir tolai lir zakuale a ho te chu gentel te ram Haroset khuwa ta Kison luya a khom chia ma chuti chuan Debori chuan Baraka hnena khaile avoin hi lalpan Sisera apek ni cheni e ipma hruai tu chu lalpa hanilom ni atia ti chuan Baraka chu tabor tlanga ta achuka mi sing khatin anzui thla tin lalpan Sisera le atolai lir zong le asipai ho zong te chu khandain Baraka ma chuan atibuai tanuai hloma tin Sisera chu atolai lirata achuka ke in atlan bota daya Baraka ero chuan tolai lir tele sipai ho chu gentel ram Haroset thleng chuan aumta ti chuan Sisera sipai ho zong te chu khandain an that veka pakhat ma dam anom lo Sisera ero chu ken mi Heberanupui Jaeli puanina
ke in atlan luta hazorlal jabinale ken mi hebera chung te chu in remreng ania tin jaeli chu sisera muak turin alo chuaka anena kapu loludro kanena loludro lausu atia ti chuan puan in chunga chuan anena aluta tin ani chuan puanin akhua tin anena khongai takin tuitlem te mi han pete khai ka tui hal em mai atia tin bong nu te ahan honga a in tira a khule ta tin anena puanin kongka khan dingla ti chuan heta hian mi an omem tia an ron zo je chuan omlo lo ti zelang che atia chuti chuan hebera nu pui jaeli chuan puanin khen kilna ala tubo akenga zoite in apheya khen kilna chuan abek bora akhenga akheng tlanga leya abur tangur maya achawin amuta tui hle mai sia ti chuan athita tin ngaite barakan sisera aron chu vahmua tumin jaeli chu awachuaka anena local te khai imizona chu kalo entir teang che atia ti chuan anena awakala tin ngaite sisera chu alo thireng maya puanin khenkil na chu abeng koronga alo bur ngur maya ti chuan pathianin chumini chuan Israel athlate ma kanan ram jabina chu atitlom ta ti chuan Israel athlate chu kanan ramlal jabina laka anlo chak ta deu dewa kanan ramlal jabina chu cheder khopin anlo siam ta rorel tu te bunga na deborile baraka hla chudi chuan deborile abinoa mafapa baraka chuan chumini chuan ho tu te chuan Israel jinga azai anjapa mipui te chu chak takin anlo in pek tak hi lalpa chu fakro o nangni lalteu lo ngai thaula o nangni ho tu teu beng lo chiro keima nge in lalpa choimoin hla ka sanga lalpa Israel te pathian fakin hla ka sang lalpa sei rammata i local chua edom phulata i local chua khan lei chu nging dura van te po alo fara ani chum te chuan ruwa asur tira tlang te chu lalpa ma alo khura sinai tlang lampo so lalpa Israel te pathian ma chuan anatha fapa samgara damlai tele jaeli damlai te khan lamlian te chu athing thupa jinvei wak te chu kongmai maya ten kal thina Israel rama khuwa te chu lua lovin aram zova kei debori hi kacheta Israel ram nu hi kachet ma lo khachuan pathian tharte an vuana ti chuan kulkong khar bula te khan indona alo ama Israel rama singli zet zinga phole feikha omreng reng a omem ni karil ru chu Israel ho tero rel tu mipui te hna chak taka in pe telama chuan om lalpa chu fakro nangni sabeng tungwar chunga chuang teu nangni puan pha cha taka thu teu nangni mimir teu chung thu te chu puang ro thalkap tu te thom reng hriat phak lo tui choina hmuna chuan lalpa thil fel ti te chu an soyang Israel ram chunga athil fel ti tengei chu chudi chuan lalpa mipui te chu kulkong khar lama te chuan an zui chuka harla debor harla hla saro ti chuan million lom chhun tele mipui te chu an lo chuka mi chak tak mi bei pui turin lalpa chu alo chukta amaleka zungzam te chu Ephraim atangin alo chuka Benjamin imi te zinga mi ten an ron zui che makira tangin ramro rel tu te an lo chuk
tin Zebulun atangin ziak tu tiang keng tu te chu an lo chuk Isakar milian te chu Debori nena antela Isakara angin barakapo ruam lama chuan ama nen antlan chuk chia ma Reuben ho tuiluan na te chuan antum a ur hle mai engatan nge beram huang kara te ithut reng beram rual ko na pheng lo ngai thlatur main Reuben ho tuiluan na te chuan ngun taka in ngai tua chuana aom Gilit ho chu Jordan rala anom renga tin dan ho chu enga nge longa te anom reng Aser ho chu tuifin riat kama an thu hle a an liteng sola te chuan anom reng Zebulun ho le Naphtali ho hi phul mun sanga thi huam reng mi anni lalten an ron beya ti chuan kanan lal te chuan Megiddo tui kiang ta anak khua an beya sumlak reng an neilo awana tangin an ron beya arsi ten an muna tangin Sisera chu an ron beya kison luin an ni chuan nol veka ma sang lui kison lui chuan o ka tharau chak takin kalzel ro ti chuan sakor te chu an per tatlut tuta sakor chak tak te chu an zuan awangin meros chu an chia lo ru lalpa van tir kovinati chuta om te chu na satakin an chia lo ro lalpa tan puin lalpan michak tak abe na tan pui tura an local lo awangin mei chia a zonga jaeli ken mi heberanu pui hi engthol ber aniang mei chia puan ina cheng hoa zonga chuan engthol ber aniang ani chu tui aron dila nute tui alo pea mithanovin nute tui khal alo pea kilna akenga adinglamin na thokmi tubo tin tubo chuan Sisera chu akhenga alua akheng tlanga ani abek bora chuan akhenga akheng bur tangura akebula aop roka atlubok tadera akebula aop roka atluta a oprok na huna chuan athita der mai Sisera nu chu tukvera handaka zong dai kal onga awa inga tinge atulai lir alo thlen har inga tinge atulai liramuan ati a mei chefing ten an lo changa ani ama ain chang choplea an muzo talovem ni aralak anin sem talovem ni le mitinin nula pahni khatemo theu Sisera chan tur chu ralak puan je rang ralak puan je moi je rang ralak ngonga ba tur puan akhing nia je moi je rang tin chutiang chuan olalpa email ma te zong chu boral vek sela ama mai tu te ro chu chak takakal ni ang hi ni ro se tin hla an sa tin ram chu kumsom li chung ral muangin a oma athu thiang hlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakro se amen